Hîmet kerî. Ya Xizir, ya Kurês, ya Duzgin, ya jar û diyar û ewlîyayî. Zemê ma xêr bo. Allah Allah. Xêr biyaro. Allah Allah. Şer def bo. Allah Allah. Münker mat bo. Allah Allah. Mumin sa bo. Allah Allah. Murodê sima hasil bo. Allah Allah. Xizir sima rê sitare poştdar bo. Xafil û neqê sima ra dûr bero. Allah Allah. Xizmet û azeta sima de sima meçut mekero. Allah Allah. Haq sima dar û dîndar û qenterê Hezretî Uşênî ra mevesno. Allah Allah. Xizmeta sima qewul bo, derge û dîwan de.